Hasi un investigashon interno i eksterno. A base di investigashon nos a determiná tres áreanan di preokupashon i atenshon. Promé área ta risk analysis di un trabou planiá, anto ku esei no tabata tin un risk analysis i ku normalmente nos a hasié. Dus pa trabounan krítiko, trabounan planiá. E ta asina ku hopi bia ora bo tin trabou ku ta bira rutinario, Anto kisas bo ta laga esei kai pero juist te na e momento ta bo mester di dje. Esei ta e punto uno. Punto dos ta ku nos mester di e parti di UPS ta hopi importante. Ta un sistema ku ta basa riba bateria ku momento ku nos tin un blackout i ku nos mester koriente pa instalashonnan pa bole lanta e planta. Anto ku esei mester tin sufisiente kapasidat pa lanta e planta. Esei no ta e kaso, nos ta tin un kapasidat limitá. Si ta tin antishon p'e pero ku nos no a keda kla kompletamente kuné i e ta un punto ku nos konosé kaba di 2023, ku algun tempu kaba. E di tres punto ta e intelligent load shedding, esei ta un sistema ku nos ta usa pa outomátikamente ora ku tin desbalansa, ku tin opset den e planta, anto ku nos ta deskonektá karganan den komunidat na un manera dirigí outomátikamente. Nos a asumí ku e sistema ta aktivá, pero a bin resultá ku ta desaktivá. Pues e tres área kinan ta e áreanan ku a sali tambe for di e investigashon i pa kual nos a tuma medida pa korigí nan i pa evitá ripitishon. Ademas di e medidanan a base di e prinsipio di ownership, accountability i custodianship, tambe nos tuma medida interno. E ta asina ku nos ta konsiente ku nos mester keda, e ta un proseso kontinuo di keda mehorá. Nos ta desea di bai na un siguiente nivel pa por atendé ku e asuntunan akinan. E ta asina si ku nos ta e improvement kontinuo, dus e mehorashon kontinuo, esei ta reflehá si den lokual nos a bin ta hasi e último añanan akinan. Si na 2022 nos ta tin 80 ora promedio entre blackoutnan. Na 2023, 2024 nos a mehorá pa un nivel di 330 ora entre blackoutnan i resientemente na 2024, 2025 nos a bai tene un nivel di 550 ora entre blackoutnan. Esei ta empeño di nos personal, esei ta algu ku nos ta rekonosé. Sin embargo nos tin ku keda di empeñá pa keda mehorá i den e forma akinan, dus di tene un rueda di prensa tambe ku nos ta komuniká na komunidat e obligashon ku nos tin pa ta transparente i duna informashonnan nesesario sigur pa un insidente asina serio.